Bèk manyang-manyang that, jeulamé adék peugah. Oke, di video kali ini kita akan belajar chord gitar lagu Bèk Manyang-manyang That Jeulamé Adék Peugah atau Tunda Kawin. Oke, lagu ini yang lagi viral di TikTok sekarang. Oke, cara ngerjain kayak gini ya. Oh ya, aku di sini menggunakan chord aslinya ya, tidak menggunakan chord mudah atau chord gampang ya. Chord aslinya C kres minor ya, dari C kres minor. Oke, cara ngerjain kayak gini. Oke, gitu doang cara ngerjain. Oke, lanjut ke lagunya. Bèk manyang-manyang that, jeulamé adék peugah. Gata teupeue jinoe di yum meuh meuhai sileumpa. Gohlom lôn bloe gasoe, leumari ngon peurata. Lôn ka awai reubah seubab hana beulanja. Saba dilèe hai dek, bèk tayue bagah-bagah. Ulôn gata susah seubab hana keurija. Bacut tapeukureueng, jeulamé tapeumurah, mangat laju bagah ulôn jalamat gata. Oke, gitu doang cara ngerjain dan chord gitarnya. Oke, jangan lupa subscribe. Bye bye.